Moin di, oh, konbien tan moin pé présé, dopi moin jenn moin présé. Moin komans présé bien, bien jenn, hein. Sa fé bonpé d'ané. Mé zamé moin mank in mésaz. Zamé. Amen. Moin kroi o débi, oui, parske kan nou fini présé la, la moin fini présé la, moin préparé pou le 8 mé apré. É la, ou al dovan le Seigneur. Amen. Moin amenn sa lekèr la dovan li konm in vaz vid, empty. Pa vré ? Pou li, li ranpli. Amen. Moin mèt tout bann pansé, bann konésans nou néna, konésans biblik. Nou fine étidié, nou koné, pa vré ? Mé tousala pa pou fé zafèr sa. Bizin mèt sa de koté. Nou di, Seigneur, mintnan, donn amoin ton mésaz. Amen. Moin fé koumadir, moin pa koné nanye. É vréman, moin pa présipité pou pran in tit. Sinon, li pou vin in zafèr mantal, intélèktièl, li pa pou spiritièl. Zot pé konpran amoin ? É tou lé tan, tou lé tan, pandan sa bann, sak semèn, sak kinzèn. Alor, sé poukoi moin pa trakasé, moin al dovan le Seigneur, moin atann li kozé. Amen. É sa mésaz la osi, sé le Seigneur ki vien donn amoin sa pou zot. Moin absoliman sir ki li pou fé zot di bien. In mésaz, ou kapav présé dan 25 minit, 30 minit, mé sa kalité mésaz la, kèlkefoi, li pran in pé plis. Bizin ékout li bien ziska la fin. Le tit, 1 Timothée 4,16. 1 Timothée 4,16. Nou tit li dan sa vèrsé la. Moin néna bonpé de shoz trè, trè sérièz pou moin dir azot. Moin domann azot, pli ansien konm pli nouvo, é moin mèm, pou komansé, pèrsonèlman, moin bizin ékout sa bien. Ékout sa mésaz la. Le Seigneur désine sa pou moin é pou zot zordi. Nou tit, li trouv dan vèrsé 16, 1 Timothée chapitre 4, « Veille sur toi-même. » Sé sa nou mésaz zordi. Pou toi. Pou shakinn de nou. Veille sur toi-même. Veille sur toi-même. Le Seigneur di amoin, di azot sa. Veille sur toi-même et sur ton enseignement. Persévère dans ces choses, car en agissant ainsi, tu te sauveras toi-même et tu sauveras ceux qui t'écoutent. Veille sur toi-même. É sa nou pran in dézièm tèks dan 2 Corinthiens, chapitre 13, le verset 5. Si zot lé kapab noté, zot noté. Sinon, dan zot lékèr, zot gard tout. Si zot néna in bon mémoir, le Seigneur pou èd zot rapèl. Dan 1 Timothée, chapitre 4, verset 16, l'apôtre Paul parl à Timothée, ki té dan son lékip, é in pastèr avèk li, koman son garson spirituèl, li an formasion avèk l'apôtre, é in rekomandasion ki l'apôtre Paul di ali, veille sur toi-même. Si l'apôtre Paul, li té néna in lékip, té néna Silas, Tichik, et cetera, in group, mé ladan, té néna osi Timothée. Sak li di a Timothée, li, sé moin, li di a lézot osi parèy. Pou in apot kalib de l'apôtre Paul, li dan son viéyès. Apré, li pou alé. É bann zénès la pé lévé zot. Pou li di a Timothée, veille sur toi-même et sur ton enseignement. Fodré sa inportan ki zot di. Si veille sur toi-même pa ti inportan, li pa ti pou di ali sa. Li pou di ali veille sur les autres asé. É isi, sé a légliz nèt. A légliz de Korint. Examinez-vous vous-mêmes. Laba, li di, vèy lor toi, toi-même. Isi, li di, égzamine zot, zot mèm, pour savoir si vous êtes dans la foi. Ki fé bizin vèy lor nou mèm èk lor nou lansèyman, ki fé légliz bezoin égzamine li, li mèm, pou gété, pour savoir quelque chose. Veille sur toi-même, examinez-vous vous-même pour savoir quelque chose. Et ici, pour savoir quoi ? Vèrsé 5, ki li di, pou savoir koi ? Ki fé bezoin égzamine nou mèm ? Ki fé dan Timoté, li di, veille, veille, veille sur toi-même. Vèrsé 5, di amoin shapit. Moin pa tandé, di amoin. Pour savoir si vous êtes dans la foi. Vé dir, to bezoin égzamine to la foi ki to di to néna la. Moin pa di aou li pa bon, moin. Moin pa di aou li bon. Mé to bezoin égzamine li. Ki li pé obtenir la foi la ? Ki la fors i néna sa la foi la ? To bezoin égzamine to la foi. Pa moin ki di sa, sé lapot Pol, par le Saint-Esprit. Pour savoir si vous êtes dans la foi. Éprouvez-vous vous-même. Donc, veille sur toi-même, examinez-vous vous-même, éprouvez-vous vous-même. Amen. Gloire à Dieu. Moin redi ankor in foi, si lapot Pol pé rokomann sa Timoté, li bezoin kékshoz de trè inportan, ki in sèrvitèr de Dieu, une servante du Seigneur, li vèy lor li mèm. É a légliz de Korint, sa sé a légliz, li di, égzamine zot zot mèm, éprouv zot zot mèm, pou koné si sa la foi la, vré mèm la foi sa. Si ankor la, si li pa diminié. Tèsté, égzaminé. Amen. Bien sa. Donk, li inportan. Poukoi ? Parske, ou koné, nou, nou vèy lor le troupo, hein ? Le bèrzé, li vèy sur lézot, li vèy sur le troupo. Sé nou responsabilité, vèy sur le troupo. Sé poukoi sé mon responsabilité rasanm. Ou koné, zamé moin ti rasanm lézot. Zot ti pou dir, é frèr Willy, zamé li rasanm nou pou kapav aport in lansèyman, pou nou kapav in bezoin sa, in devoir. Mé le bèrzé ki vèy sur lézot, ansien koman li ansien, y compris moin mèm, nou bezoin vèy lor nou mèm. Parfoi nou vèy sur brébi la, nou pa gingn le tan vèy lor nou mèm, pa vré ? Hein ? Imazine in bèrzé, li pé amenn son brébi dan dé vèr patiraz, pré dé zo pézib, li pé pran soin, li pé vèy tout brébi la partou, hein, li pé pran soin, vèy atansion, le lou vini, diriz zot dan dé vèr patiraz, gingn de lèrb vèrt, et cetera. Épi li pa amenn narien pou li manzé. Hein ? Li bezoin amenn in baskèt ladan, bezoin in pé dipin, roti, dité, kafé sho, Fanta, moin pa koné, moin, pou rès laba dé zour la-o la, pa vré ? Zot dakor amoin ? Ki pou arivé si li vèy brébi, et cetera, le tan li gété, li pé nana narien pou manzé, li ariv aswar, li fin. Veille sur toi-même. Examinez-vous vous-même. Alor, sé poukoi nou pou gèt sa bann rézon la, néna bokou ki fé ou oblizé vèy lor ou mèm, sé trè, trè inportan. Moin, mo fé ali régilièrman. Éprouvez-vous vous-même. Veille sur toi-même. Niméro 1, néna plizièr. Pèrsone pa kapab èd kèlkin mont pli o ki li, li la arivé. Zot di amen ? Si zot dakor, zot di amen. Mèm zot di amen pandan tout la prédikasion, li bon, sa ankouraz amoin. Amen. Pèrsone pa kapab èd in dimoun mont pli o ki li, li la arivé. Sé pa posib. É si zot dakor avèk moin, di amen. In profésèr, li kapab ansègn son zélèv kantité ki li néna. Li pa pou kapab donn plis. Se soir, moin pa kapab donn zot plis ki sak moin néna. Li inposib. É dan le domèn spirituèl, néna bann étap, néna bann étap, néna bann étap. Amen. É kan zot vin la Pantkot, nou pou kontinié dan sa tèm la mèm, pa sa tèm la, mé dan sa tèm étap la. É moin, moin la franshi plizièr étap dan mon lavi. Sa frèr Willy ki pé koz èk ou la, li diféran de frèr Willy ki ti préshé 1990 oubien lan 2000. Sa frèr Willy ki pé koz èk ou la, moin pé dir sa inbleman, hein, li diféran de frèr Willy ki ti présh aou avan Covid, ou apré, ou 2020. Moin progrésé kontinièlman. Sa frèr Willy 2020 la, moin néna pli rekonèt li. Moin pé dir sa inbleman. Amen. Néna bann étap dan la vi. Kan ou fé grad 6, ou al grad 7, form 1. Pou rant grad 11, ou bezoin fini grad 10. Pa vré ? Pou rant grad 13, sa vé dir upper 6, ou bezoin fé grad 12. Néna in préparasion dan in étap, fodré èt pré, Bondié koné, Sintespri koné, si pa pré, pa kapab. Ou kontan ou garson. Ou lé ashté in loto nèf pou li, ou néna kas. Ah ouais ? Sé ou dézir sa. Ou sa kontan donn ali in loto nèf, oubien in motosiklèt, motosiklèt moin pou donn amoin. Loto ki té fé in motosiklèt, non, zamé. Ah, papi ashté in motosiklèt, moin non. Tro danzéré sa dan la ri, hein ? Alé. Garson la néna 12 an. Moin donn ali in loto nèf. Mé moin kontan li, moin. Mon garson sa, mon ti zanfan sa. Lès amoin ashté in loto nèf pou li. Pa vré ? Zamé, ni motosiklèt non pli. Bisiklèt mèm nou pa lé doné. Tro danzéré dan la ri astèr. Hein ? Ki fé sa garson ki moin kontan la, li néna 12 an, moin pa ashté in motosiklèt, in 200 cc moin donn li. Li pa ankor paré. É si zot konpran sa, néna le dézir de doné. Papa la, li anvi doné, li, pa vré ? Hein ? Li néna 12 an, piti la, li néna 13 an, li pa pou kapab kondui in loto. Hein ? Nèf sirtou avèk sa motèr la ankor fré, pa posib. Sa vé dir néna bezoin plis ke lamour la, é plis ki lémosion la, plis ki santiman la. Ki bezoin néna, mon bann frèr, di amoin ? Fodré sa garson la, oubien sa tifi la, li pré. É dan le spirituel, li konmsa, frères et sœurs. Néna dé shoz ke Dieu veut nous donner, mé nou pa ankor pré. Sé poukoi moin pé dir azot, okin pastèr, prédikatèr, pa kapab amenn in dimoun higher level, pli o ki li, sak li fine amené. Sa sé in promié poin ke zot bien bezoin koné. Amen. Pou nou al vit, on ne peut donner que ce qu'on a reçu. Si mo péna, mo pa kapab donn toi. Mo kapab remèt sa la klé la dan to pos, toi la oto ouvèr, parske li moin néna li la. Mé si mo péna li, ki mo pou fé ? Mo di toi al gèt Jean-Marc, la klé an li. Pèrsone pa kapab donn sak li péna. Nou la vi spirituèl, li na pa kapab èt pli gran ki nou la vi de prièr. Nou gèt sa, sa bann promié lidé la. Pa a pa nou alé. Sa intimité ki té néna avèk Bondié, avèk le Seigneur, dans la présence du Saint-Esprit, kan ou tousèl, sak i pas la, dan légliz, pa pou kapab pas plis ki sa. An piblik, ou pa pou kapab èt pli puisan ki sak ou été avèk le Seigneur. Sé sa lintimité avèk Dieu, sa flo. Ki fé moin pé kapab préshé zordi avèk lasirans ? Parske moin teni amoin dan la prézans du Seigneur é moin resevoir de li tout sa bann lidé ki moin pé donn zot la, frères et sœurs. Parfoi, li parèt lozik, li parèt in lintélijans, bann pansé ki koul de sours, mé li pa vré. Sé le Seigneur ki donn nou sa. Amen. Moin, moin koné dan mon ka koman sa se pas. Nou pa pou kapab èd légliz al in nivo pli o si nou mèm nou pa ariv sa nivo pli o la. Èske zot kapab dir amen la ? Donk, pou légliz la progrésé, sélil la progrésé, li dépann bokou de toi. Néna bann faktèr, ou kapab dir, mon frèr, bin, néna bann faktèr ékstérièr. Néna dimoun la, parfoi, li, so lékèr dir, li pa lé kroir, li pa priyé, li pa rès spirituèl. Oui, néna tout sa bann faktèr. Néna tout bann faktèr ki nou kapab azouté, mé in faktèr inportan, frères et sœurs, ki kapital, sé ki toi, to préparé. Amen. Épi bann faktèr ékstérièr, Dieu pou take charge. Nou pa kapab donn sak nou pa resevoir, é nou, la vi spirituèl, nou prestasion an piblik dan sélil, si nou fé sélil, mèm lor léstrad, kan nou pou shanté, nou kapab shanté, zoli lavoi, pa fé dan, li bezoin in zoli lavoi. Bezoin shant dan ton, bezoin konn la mizik, bezoin konn lorèy mizikal, biensir, tousala lé inportan. Mé sak nou resevoir dan le Seigneur, é sa kantité ke nou resevoir la, lor léstrad li sorti, dan sélil li sorti, dan la prièr li sorti. Amen. Alor, si nou gingn konmsa, nou pa kapab donn sa kantité la. Nou kapab donn sa kantité la kan nou gingn sa kantité la. Amen. É pou gingn sa kantité la, fodré nou préparé koman sa zanfan 13 an, 12 an, 14 an, ki nou pa lé donn li in motosiklèt 200 cc la, oubien loto nèf. Kwak nou anvi donn li, in, non, nou pa pou donn li. La répons lé non. Pa parske nou pa kontan li, li pa pré pou resevoir. Amen. Ki késtion pé vini la, kan mo pé koz ar zot, bann ansien, bann pastèr? Ki késtion pé vini? De koi zot pré pou resevoir, se soir ou demin? Amen. Ki Bondié lé kapab donn toi la, to paré pou resevoir li? Sa, la késtion. Dan travay osi, dan management, néna sa, néna bonpé travay dan management isi, dan biro, dan board directors, bann dirèktèr, kozé, in. In? Donn tou Gaston, nou pé suiv li, in? É Rakesh, sé tou lé dé la, in? Antoine, Anthony, pa vré? Troi garson, banna pé suiv la. Mé Gaston, li lé in pé lour. Banna pé véy Gaston, mé li lour. In? Anthony, in bon garson, mé toultan li lé an retar. Rakesh, li alèr, é li pa an kolèr kan ou di ali fé in travay an plis. Banna pé véyé. Bann dirèktèr, zot lizié ouvèr sa. Zot pa méshansté, zot. Zot pa fé préférans, zot. Zot i lé béni tou lé troi la. Véyé. Lèrla zot di, pos la inn paré, mé mèm Rakesh, li in bon garson, li pa lour koman Gaston, pa vré? In? Li pa touzour an retar koman Anthony, mé sèlman, malgré ki li bon la, malgré ki li alèr, malgré ki li diligent, malgré ki li sérié, dan sa troi la, bezoin shoizi ali la. Mé li pa ankor paré. Sa zafèr èt bon é pa ankor paré la, li, ou ti avèk moin dan board directors, moin ti pou dir sa, garson la paré. Garson la, li in bon, li néna tout lé kalité. Li pa lour, li pa an retar, li, tousala li néna, mé é kan ou donn li in travay, li tèrmine li bien konm il fo. Malgré sa, pa kapab donn li. Pou in sèl rézon. Lèrla nou di dan board, nou atann 1 an, nou atann 2 zan. Amen. Kan li pou gingn sa? Kan li paré. Non sèlman li paré pou sa promosion la, mé li dépas li. Ti kapab donn li in promosion pli ot. Sèlman nou donn li sèl-la avan. Zot pé suiv moin la? Apré ou an kolèr o dirèktèr la. Li koné ki li pou fé, li. Alor, moin revien avèk mon késtion. Bann ansien. Zordi sé 31 mé. Demin sé 1er zin. Nou pé al dan la Pantkot le 8 zin. Ki sa komité le Père, le Fils, le Saint-Esprit la pé kozé? Moin, kan sa nou asisté, sé in lot zistoir. Frèr, la-o, le Père pé regard le Fils, pé regard le Saint-Esprit. Sonn toi. Néna in kiksoz ki li lé donn toi. Èske to pré? Alor, moin repoz la késtion. Blié tout le pasé, tout progré ki to fine fé, in? Anou gèt zordi. Ki le sièl pré pou donn toi parske to pré? Sa, sé sa la késtion. Amen. Gard sa bien. Zot di amen? Pa bezoin zot soké tèlman ki zot bien sok, zot pa di amen. Amen. Gloire à Dieu. Kan nou progrésé, légliz progrésé. Légliz progrès avèk nou. Nou prédikasion èk nou lapriyèr, nou shan vinn pli puisan parske nou, nou pé vinn pli puisan. Lèrla, légliz la progrès avèk nou. É na bann lézot faktèr, biensir. Hein ? Nou pa pé gèt sa bann lézot faktèr, lézot ki zot respons. Jézi ti vini, lé Farizien, lé skrib pa ti kroi, mé na sak ti kroi. Sa sé in lot sizé sa, pa vré ? É na bann plas difisil. Mé la nou pé gèt nou, nou devan Dié. Amen. Pou touzour kékshoz pou pasé. Frèr é sèr, koman té pou kapab amenn sélil-la pli loin, pli ot ki kot ou la arivé ? Koman li pou progrésé avèk toi si ou ranpli du Saint-Esprit ? Kan ou pé priyé, ou pé shanté, lénèrzi spirituèl ki ou dégazé, frèr é sèr. É bien souvan, bann ki pa lé bouzé osi, bouzé, hein, di amen. Sa sé trè inportan. Alor, nout tèks di, veille sur toi-même. Veille sur toi-même pour savoir si tu es dans la foi. Veille sur toi-même et sur ton enseignement. Veille sur toi-même et sur ton enseignement. Èske toi mèm, toi, tout ton ansègnman pé progrésé kan ou tann toi, toi mèm ? Ousa ou pé dir mèm zafèr, mèm manièr ? Ousa néna in pli gran lonksion ? Veille sur toi-même et sur ton enseignement. Edward McKendree Bounds. Mon kroi zot la antann sa non-la, Edward McKendree Bounds. Li fine ékrir plizièr liv, mé so liv ki nou tout koné, sé Puissance par la prière. Si zamé zot fine lir Puissance par la prière, E.M. Bounds. Néna li lor internet, download li PDF, zot pou gingn li an PDF, kado, sinon bezoin ashté. Mé sé in liv trè puisan sa, Edward McKendree Bounds. Apar sa, li na bonpé liv sur la prière. Dan le liv Puissance par la prière, néna in plas kot McKendree Bounds di, moin la di sa plizièr foi isi, dan bann réunion pastèr. Li di, si posib, le messager, le prédicateur, est plus grand que le message. Mé nou koné ke biblikman, é absoliman, dan labsoli, li pa vré sa. Dan labsoli, li pa vré. Parske lévanzil lé pli gran ki moin kanmèm. Lévanzil, sé lévanzil de Dié, sa, hein. Sé lévanzil de Dié ki konsèrn Jézi-Kri, li la mor lor la kroi, é la parole a été faite chair d'abord, hein. La parole a été faite chair, l'incarnation du Logos. Apré, li fine viv in la vi san péshé, li fine mor lor la kroi, li fine résisité dé mor. Le mésaz de lévanzil i dépas nou. Mé dan in sèrtin fason kozé, le mésazé, li, sé poukoi li di si posib, parske li koné mésaz-la pli gran ki nou, hein. Si posib, le mésazé lé pli gran ke le mésaz, parske sé li ki le fé. Si lé fèb, lévanzil fèb dan so la boush. Kwak lévanzil-la for, pa vré ? Si li lé pa in om profon de prièr, sa mésaz puisan la pena léfé, parske li, li pa préparé. Pa vré ? Li di, il faut 20 ans pour faire un message, parce qu'il faut 20 ans pour faire un homme. La osi, zot bezoin konpran le mésaz, hein, pa 20 an pou fé in mésaz, in semèn. La, nou présé sa zordi, la, nou, demin, nou pou présé dan dimansh. Lot semèn, nou bezoin réprésé ankor. Nou néna in semèn pou prépar in lot mésaz. Amoin ki nou amenn mèm mésaz dan in lot légliz, mé apré, kan nou retourn dan nout légliz, nou bezoin in nouvo mésaz, hein. Alor, pétèt, li pran in semèn, 15 zour, pa vré ? Non, li pa pran 20 an. Pa pran li dan labsoli. Mé li pé dir in prinsip la. Li di, il faut 20 ans pour faire un message, une prédication, parce qu'il faut 20 ans pour faire un homme, pour former un homme. Parce que tout l'homme est derrière le message. Zot pé suiv moin, zot kapav ziska la dir amen pou moin. Dèrièr sa dimoun, sa choir song leader la, pena zis in shanté, li aprann par kèr ladan. Pena zis répétision ladan. Pena zis lorèy mizikal ladan. Pena zis sant lo ton ladan. Néna in dimoun dèrièr sa shanté la. Sa dimoun la, li fé diférans dan tout dé dimoun shant mèm shanté, li pa parèy, hein. Li pa parèy, li pena mèm léfé. Kan ou ékout li, li néna mèm léfé pétèt, pa vré ? Inn kapav shant pli bien ki lot, mé sé pa sa la késtion. É sé tout lom, sé tout la pèrsone ki dèrièr sa shanté la, frèr é sèr. Sé poukoi néna dimoun géri kan sèrtin shanté. Amen. Sé poukoi li di, il faut 20 ans pour faire un message, Parske i fo 20 an pou fé in om. L'homme tout entier dèrièr mésaz la. Le mésaz progrésé, alé, ou pa dir sa, é sa garson la pé progrésé, in. In jenn prédikatèr. Mintnan, kan li prèsh in lot, in, ki fé kan, mintnan, kan li prèsh in lot, ki fé sa mésaz la progrésé ? Parske li i progrès. Di amen. Zot i suiv amoin, zot tout dèrièr ? Zot i antann amoin bien ? Sak i lé a larièr, zot i antann amoin, di amoin in ti kou. Lèv la min, di amoin si zot i antann amoin. Ok. Le message progresse parce que l'homme progresse. L'homme tout entier. Alors, veille sur toi-même, examine-toi toi-même. Nou rant dan in lot faz. Kan lézot i kritik nou, parfoi nou an kolèr. Talèr nou vien lor la. Mé kan nou égzamine nou, nou-mèm, nou kapab kritik nou-mèm. Nou kapab gèt nou dan la glas, nou kapab dir anou-mèm, dan sa mésaz-la, pa ti bizin konmsa, ti bizin konmsa, kan ou kritik toi-mèm, kan ou égzamine toi toi-mèm, kan ou vèy sur toi-mèm, ou kapab èt zénuin, ou kapab èt san ipokrizi, parske ou vizavi de toi-mèm. Ou kapab èt, nou apèl sa, trè objèktif. Sa objèktivité-la, ou kontan in dimoun sibzèktif, li o sant, li tourn otour de li, li santré lor li-mèm. In dimoun objèktif, koman dir, mo pran frèr Willy, mo mèt li laba, lèrla mo gèt li. Mo égzamine li an déor. Zot pé konpran ? Kan nou objèktif, parske si nou sibzèktif, nou pou pran nout zintéré. In ? Pa vré ? Nou pou donn nou bann bon poin. Bann dimoun sibzèktif, zot trè an kolèr vit, tousala, mé nou bézoin objèktif. Sé poukoi kan in dimoun fé in remark korèk, in bon kamarad, dir, mo bien kontan toi, mon frèr, mo pa pé kritik toi, moin, mé la, to bézoin koriz toi. Pa bézoin tro an kolèr. Parske li pé di sa pou to dibien. Li pé di sa pou akiz toi, li. Mé sa, légzèrsis-la, toi-mèm, to bézoin fé ali tou lé semèn, sa. Amen. Pa vré ? Examinez-vous vous-mêmes pour savoir si vous êtes dans la foi. Quand nous examinons nous-mêmes, on peut être très objectif. On peut se critiquer soi-même, être vrai, sans hypocrisie. Amen. Alé, fran, fran. Nou gèt lèktir la Bib. Ou lir la Bib tou lé zour ? Ou néna in plan la Bib ? Ou néna in plan, lindi ki pou lir, mardi ki pou lir, mèrkrodi ki pou lir, zédi ki pou lir, vandrodi ki pou lir, samdi ki pou lir, dimansh ki, si zot, mon portab la mèm, la, zot kapab rogardé, moin néna in plan dan mon portab. Lindi, mardi, mèrkrodi. É mo koné ki sapit, ki sapit, ki sapit, ki sapit, ki sapit. Amen. Si zamé mo pa'nn rant dan mon plan, li arivé, kot mo pa'nn lir sa sapit kot mon plan di amoin sa liv-la, sé parske mo'nn lir in lot pasaz ki na tir mon latansion, mé mo'nn fé in lèktir. Amen. Lèrla mo ratrap li apré. Alé, fran, fran. Dépi kan to pa lir Abakuk ? Ayo, frèr, Abakuk, néna in liv ki apèl Abakuk ? Alé, konbien tan to pa lir Sofoni ? Détéronom. Ekléziast. Koman nou kapav dir lézot lir, si nou, nou pa lir ? Alor, sa, pa frèr Willy ki bézoin dir toi. Toi mèm, to bézoin kritik, kan toi mèm, to égzamine toi mèm, to kapab èt trè objèktif. Kan to gèt dovan la glas, sa ti boug ki dovan la glas, sa ti mamzèl ki dovan la glas, koz ar li. Di, to pa pé lir la Bib. To èm sa, pa vré ? Alor, sé sa ki mo pé dir azot, li trè, trè inportan. Lapot Pol di Timoté fé sa. Amen. Examine-toi toi-même. Examinez-vous vous-mêmes. Parske pèrsone, moin di pou dir, pèrsone pa kapab kontan nou plis ki nou mèm la. Jézi kontan nou plis ki nou mèm. Mé nou, aime ton prochain comme toi-même. Si nou bien kontan nou, nou kapab égzamine nou franshman dovan Dié Talèr nou pou gèt sa bann étap la pou voir kot nou été. Amen. Si tout bann manm légliz ti pou fé sa, zot ti pou poz késtion. Néna mèrkredi, mardi gran matin, moin pa kapav vini, moin travay, mèrkredi, vandredi, dimansh, é moin pé al zis dimansh ta. Dan in moi, kat dimansh, moin vin zis dé ladan. Dé dimansh par moi. Foi 12. Zis 24 zour. Dan 365 zour. Mé sa légzèrsis la, toi ki bézoin fé sa. Toi mèm, to pou onté, oh, toi mèm, to pou vin, bon, pa dir to pou vin tou mèrkredi, vandredi, dimansh, mé to pou vin pli souvan. Pou, sé, examinez-vous vous-même. Di amen, zot tout, frèr é sèr. Nou bézoin réponn le pourquoi, le comment de nos actions et nos décisions. Le pourquoi et le comment. Kifèr moin pa vin tou lé dimansh ? Kifèr moin vin zis tou lé dimansh, moin pa vin ditou mèrkredi ou vandredi, réunion de prière ? Réponn. Mèrkredi, moin pa kapav, mardi, moin travay. Sé pou bann ki lib sa, hein ? Mé vandredi, moin kapav vini. Nou bézoin fé in égzamin de nou mèm, pèrsonèlman, nou kritik nou mèm, pou nou ariv a in désizion, frèr é sèr. Amen. Alé, nou gèt jeûner, prier. Èske to poz to mèm késtion ? To mèm kritik to mèm. Veille sur toi-même. Konbien tan, ki dèrnié foi moin ti jeûn 2 zour ? Moin pa di aou in semèn, hein ? Moin pa di aou 40 zour, moin di aou 2 zour. Ki dèrnié foi moin ti jeûn 2 zour ? Ayo, sa moin kroi dan Covid sa. Parske lé la, Covid ti pé baté, ti bézoin. Non, to bézoin réalizé, néna in problèm dan la fami, dan légliz. Examinez-vous vous-même. Hein ? Le pourquoi. La di, mé kifèr ? Kifèr moin pa lir la Bib régilièrman ? Kifèr moin pa médit la parole de Dieu ? Kifèr moin pa jeûner, prier kan bézoin ? Pa di azot tou lé zour, tou lé semèn, mé néna bann moman. Moin, moin fé ali. Moin di a Cézanine, sa semèn la, 2 zour, sa semèn la, 3 zour, in semèn. Parfoi, moin vin isi tousèl. Moin fé ali. Kan néna bézoin, moin fé ali. Amen. Alléluia. Mé sa, sé ou mèm, oh, ou mèm, veille sur toi-même. Amen. Létan nou égzamine la foi, li di anou, examinez-vous vous-même, aux Corinthiens 13:5, 2 Corinthiens, examine zot, zot mèm pour savoir si vous êtes dans la foi. Mé to bézoin égzamine sa la foi ki to pé dir to néna la. Parske sa vèrsé la di anou la, li dovan moin la, examinez-vous vous-même pour savoir si vous êtes dans la foi. Égzamine li, pas li o krozé, to mèm pèrsonèlman. Parske si to mèm kritik to mèm, to mèm jij to mèm. Li di, si zot jij zot, zot mèm, dan lot pasaz, si zot jij zot, zot mèm, zot pa pou èt jijé. Amen. Lom ki fé progré, sé sa, li égzamine li. Alé, nou mèt li dan bizinès. In lantrepriz, li pa pé marsé, li pé fé fayit. Li vann li. É dan lot ka, sé sa. Pa pé kapav marsé. Avan i ashté li, zot fé in état des lieux, in état de la situation, nou kapav dir, hein. État de la situation financière, konbien kas néna, konbien dèt, konbien kapital, konbien assets, tousala, zot égzamine li konm in pasian, doktèr la égzamine li, pa vré ? Lot la, li fini gété konbien dèt néna, li pou pran li èk so dèt tou la, assets, konbien magazin néna, konbien la shanm néna, konbien zouvriyé néna pou gard tout, mèt in pé déor, et cetera. Li pran li. Sa boug la pran sa lantrepriz an fayit la, apré ki li'nn fé so état des lieux. Apré 5 an, li marsé. Ki'nn sanzé ? Alor, sé poukoi, frèr, il fo, kan lézot kritik nou, nou pa kontan. Mé la, nou mèm pé fé li. Examine-toi toi-même. Fé ali régilièrman devan le Seigneur. Pa tousèl. Tousèl, to pral mal jij to mèm. To kapav kondann to mèm pou narien. Non, fé ali devan le Seigneur. Dir, Seigneur, sonde-moi, sonde-moi, ô Dieu, et connais mon cœur, éprouve-moi et connais mes pensées. Regarde si je suis sur une mauvaise voie et conduis-moi sur la voie de l'éternité. Kan nou sinsèr divan Bondié, li pou èd nou. Li di sa garson-la, i apèl in répantans. Amen. Kan in travay pa marsé, bézoin koné ki fé li pa marsé. Nou pa di kan in travay pa marsé, toi ki an tor. Parske parfoi, toi, té pa an tor, é na lézot dimoun, na lézot faktèr ékstérièr, koté na pa suiv, pa ékouté, pa obéir, tousala. Mé la, nou pé dir, toi mèm, toi. La foi ki nou apèl la foi, èske li pa, avèk le tan, li pa vinn in adézion mantal sèlman? I believe in God. Mo kroi ke néna in Bondié. Satan kroi. Lé démon kroi. Li di, to kroi ke néna in vèrsé sa, non? Li di, to kroi ke néna in Bondié? Lé démon osi kroi é zot tranblé. Pa koné kot sa la été, hein? Dan Zak. To kroi ke néna in Bondié? Lé démon osi kroi. Believe. Mo kroi ki, alé, mo kroi ki Jézi kapab géri malad. Li'nn géri malad. Mo kroi ke Jézi inn résisité dé mor. Tousala apèl la foi mèm, mé kan nou égzamine sa bann doktrine la, èske nou la foi pa vinn in la foi, koman dir, sur dogmatik sèlman, sur in adézion mantal sèlman? Èske nou la priyèr, kan nou priyé, hein, ki kalité la priyèr ki nou fé? Èske nou la priyèr, li sa la priyèr de la foi la, ki nou resevoir de Dieu, frères et sœurs? Mo pa pli spirituèl ke zot, mé mo resevoir de Dieu, la mo priyé, mo trouv dé shoz, frères et sœurs. Premié mésaz ke Dieu fine donn nou pou 2024, 31 désanm 2023, 1er zanvié 2024, sé dead dreams pou come true, bann rèv mor, bann dead dreams, bann forgotten project, bann prozé abandoné. É ki nou trouvé? Mo'nn resevoir sa de Dieu. Mo priyé lo la avèk la foi, mo'nn resevoir li, é kan mo lir la Bib, mo trouv li. Mo trouv Moïz, 40 an, apré 40 an, 80 an. So dream fine dead and dead dreams, li ti lé délivré Israël, ala, li in bèrzé 80 bann ané, astèr tout inn fini, tout inn mor, la, pena pli mor ki sa. Dieu apèl li dan le bouison ardan é li désann dan Lézip, li vinn Moïz ki nou koné. Amen. Koumsa, néna bokou dead dreams, hein. Ruth, terminé. So bopèr mor, so mari mor, so bofrèr mor, zot konn la suit. Épi, zot konn listoir de Ruth, li marié avèk Boaz, li vinn laryèr-granmèr du roi David, ki dan la lignée de David, Jézi né. Kèl transformasion! Dead dreams, létan mo gingn sa, mo près légliz, mo gard li. Amen. Apré, Dieu di anou, sa lané la, pou in lané de port ouvèrt. Li ouvèr la port, hein, é nou fé in lané de port ouvèrt. Amen. Alléluia. Et Dieu est vivant, frères et sœurs. Nou resevoir de Dieu. É sak nou resevoir la, néna dimoun ki gingn profési, moun ki gingn pansé. Oui, mé la Bib bézoin aprouv li. To pa gingn pansé kan to vinn dan la Bib, la Bib pa pé dir sa. Dead dreams come true. Moin alé, mo trouv li vré, mo trouv Moïz. Amen. Mo trouv Joseph, vendu par ses frères, dan madam Potiphar, li al dan prizon, li gard, é té ariv dan prizon la. Rèv la inn mor nèt sa. Bondié ranim sa, dead dreams come true. Nou néna Moïz, nou néna Joseph, é nou néna ankor bann lézot ka dan la Bib. Alor, parol la, li aprouvé par la Bib. Amen. Gloire à Jésus. Dé la. Dead dreams come true. Apré, la port ouvèrt. Troizièm, Dieu di anou, élargi l'espace de ta tente. Afèrmi tes cordages. To la tant arèt la, mèt to piké laba. Drès to la kord. Moin, mo resevoir sa. Mo resevoir sa koman? Lèr la, kan moin al divan Bondié, moin al ali avèk sa, néna in parol Bondié ti donn nou ankor, katrièm parol, sé, Seigneur, renouvelle en moi un esprit bien disposé. Crée en moi un cœur pur et renouvelle en moi un esprit bien disposé. Nou détay sa pou dir ki vé dir bonne disposition. Amen. Moin la amenn sa in pé partou. É kot moin gingn lokazion pou amenn sa mésaz-la ankor. Mé tousala, sé pa intélektièlman sèlman. Sé pa parske nou konpran é nou intélijan, et cetera. Sé parske kan nou lir, néna in révélasion du Saint-Esprit ki vini é ki nou gingn sa révélasion-la, li kadré avèk la vi dé zom de Dieu, koman moin fé donn bann légzanp. Lèrla, moin al dovan Dieu avèk in parol ki li donn moin la. É na dir sé le rhéma, hein ? Le rhéma, néna logos é rhéma. Logos, sé parol ékrit isi. Jésus, sé le logos de Dieu dan in lot dimansion étèrnèl. Sa, sé in lot ka. Mé le rhéma, sé in parol ki nou resevwar. É si pa resevwar, é kan ou resevwar li, li bézoin kadré dan la Bib. Si kèlkin i di, ah, Bondié i di amoin, atann, moin pa trouv sa ditou dan ni lapot Pol, ni lé apot, ni lé profèt, moin pa trouv sa, okin lansèyman, bé, sak li gingn la, moin kapab dout li. Mé si la Bib i aprouv li, amen. Dé dream come true, moin trouv sa dan Moïse, moin trouv sa dan David, moin trouv sa dan Joseph, amen. Moin di sa mèm sa alor, amen. É Bondié fé li vinn vré. Èske to la prièr, sé la prièr de la foi ? La prière de la foi a une grande efficacité. La prière de la foi, sé in parol ki donn gingn de Dieu kan ou pé médit la parol de Dieu, kan ou pé ékout in prédikasion, lé toi avèk Bondié an sa. Alor, égzamine-toi toi-même, hein ? Oubien, to o milié de la prièr, to sibzèktif, béni moi. Mon madam, mon garson, mon tifi, mon loto, mon lakaz, mon lakour, bé. Moin pa di aou li pa bon, moin. Moin pa di aou li pa bon priyé konmsa, ou néna rézon priyé konmsa. Mé néna la prièr pli élvé ki sa. Amen. Seigneur, donne-moi un esprit de révélation dans ta connaissance pou konn toi. Amen. La Bib, lapot Pol, moin kontan lir bann la prièr lapot Pol, moin. Dan Éfésien, dan Kolosien, hein, li di sa bann la prièr la. Amen. Ki li demandé pou légliz. In zour nou bézoin, moin déza fé, in zour nou bézoin fé in prédikasion zis sur lé prièr de Pol. É sa bann la prièr de Pol la, térib sa, hein ? Puisan. Amen. Alor, èske to pé égzamine to la prièr ? Èske to la prièr, sé la prièr de la foi ? É sa la foi ki to di to néna, èske pa néna dé zour mantal tèlman konn lé vérité, lé vérité fondamantal dé zasanblé de Dieu, nou bézoin koné, nou bézoin prèsh lo la, nou bézoin ansègn, nou bézoin gard li. Mé èske li bon ? Èske li pa zis sa ? Nou koné la connaissance des vérités fondamentales des assemblées de Dieu avèk tout sak néna dan de vré. Nou kapab fé in bon létid. Very good. Mé néna in nivo sipérièr, néna in nivo pli gran, ki atravèr sa létid la mèm, Bondié koz anou d'une façon précise lo in poin. Moin di azot kat kiksoz ki Bondié i di anou la. Moin gardé, moin. Tou lé kat, moin gardé. É li pé ankor di anou. É sé poukoi Dié pé di azot zordi, al égzamine zot, zot mèm, pa ézité pou kritik zot mèm, pa ézité pou èt objèktif vizavi de zot. Pa fé sa pou to kamarad. Non, pou to mèm. É sa pou fé toi fé progré. Si to fé ali dovan Bondié, é to di, Seigneur, mo rekonèt mon relashé dan la prièr. Mo rekonèt, Seigneur, ki mon la prièr tourn otour de moin mèm. Mo pa di aou pa priyé pou toi, to bézoin priyé pou toi, pou to madam, pou to zanfan, pou to lakour, pou tout sak i konsèrn toi. Mé néna plis ki sa, néna lézot, néna la vi spirituèl, néna bann profondèr, bann ki nou bézoin atinn. Amen. Alor, in zour, to pou tann toi pé priyé kékshoz. Moin, moin déza tousa, moin di, sa sé le Saint-Esprit ki pé priyé. Moin tann moin pé demann in zafèr, moin di, frèr Willy, kot to pé alé ? Sé le Saint-Esprit. Aléluya. Frèr, èske to la prièr, sé la prièr de la foi ? Èske to la foi, lé pa in adézion mantal ? Èske to pa fine tonm dan in sèrtin routine sèlman ? Amen. La lecture et la méditation de la parole de Dieu, nou di, hein. Et est-ce que le Saint-Esprit parle avec nous pandan sa bann moman la ? Kan nou pé lir la Bib, èske parfoi bann vèrsé sorti ? Arivé sa ? Ou lir sa 100 000 foi, sa zour la kékshoz tous ou le kèr. É parfoi, ou pa pé lir, ou lor lili, ou pé rapèl, Sintespri néna rapèl aou sa vèrsé. Pou li rapèl aou, fodré ou konn li. Amen. Zézi di ali pou rapèl zot sak moin fine di azot. Sé sa bann moman-la ki nou bezoin regardé. Veille sur toi-même. In garson abitié gingn 80 % dan matématik, par égzanp, 80, 82, 83, 80, li pa gingn 90, mé li gingn 85, mé in zour li gingn 40, oubien 56. Mé li mèm bezoin poz li mèm késtion. Pa bezoin papa, pa bezoin profésèr, pa bezoin narien sa. Toi mèm bezoin poz toi mèm késtion. Moin, donk, moin, ant 80 é 85. Pa vré ? Moin bezoin viz 90, mé koman moin kapav gingn 57 ? Lèrla, toi bezoin al rodé. Ah, késtion-la ti tro difisil, li an déor silabès. Lèrla, toi gingn in prétèks. Toi di, li poz késtion an déor silabès. Ki pa ti montré sa dan klas. Mé sinon, examine-toi toi-même. Li lé inportan. C'est pourquoi les hommes de Dieu, parfois, pran in zour jeûne et prière, dé zour jeûne et prière, troi zour jeûne et prière. Li fèrm li. Parfoi, moin vien isi, moin prié. Pa ti néna laò, moin ti anba mèm, moin fé ali, frèr é sèr. Moin égzamine sa frèr Willy la, kot toi été. Parske frèr Willy kapav bien, li kapav korèk, li kapav an tor, li kapav mal fé, li, mé kisa pa di ali sa. Fodré Sintespri dans la présence de Dieu. Amen. C'est ça le progrès. Kan nou sorti la, nou vin for, frères et sœurs. Examine-toi toi-même, veille sur toi-même. Écoute bien, reste jusqu'à la fin. Mon tour pé alé, moin konpran ki zot présé, mé reste jusqu'à la fin. Nou générosité. Bap, lé bap. Nou lofrand, nou ladim, nou doné, kot nou été. Nou di a légliz doné. Nou di a légliz doné. Nou di a légliz doné. Toi, èske to la asizé, to di, ébin, toi, frèr Willy, to doné ladim la, toi ? Konbien to doné ? Non, nou bezoin asizé, nou koz ar nou. Hein ? Pèrsone pa apèl Anthony la, non ? Alor, dizon, frèr Anthony asizé, li èm koz ar li, li di, ébin, toi, Anthony, toi, lofrand la, kot to été ladan ? Divan Bondié. Non, li vo la pèn sa, amen. Heureux ceux qui ont les mains généreuses. Moin pa di aou moin pli zénéré ki ou, mé parfoi moin pa konté. Moin in ti pé pli pridan dan larzan la, hein. Frèr, celui qui a les mains généreuses, Dieu bénit li. Amen. Alé, moin poz aou in lot késtion. Pa an kolèr, hein ? Té an kolèr la, non ? Moin ka pozé. Ki kékshoz toi, to la ashté pou to légliz ? To la ashté in bafoul ? Zamé. To la ashté in télévizion ? Zamé. To la ashté in mikro ? Zamé. Ou pa di to la ashté moin, hein ? Ou pa di atann, domin Galoupia la ashté, amené la, hein ? Moin di, moin pé poz késtion la, konmsa. Èske to la ashté in rido ? Èske to la déza trouv in vantilatèr pa fé marsé, to la ashté inn, to di, frèr Willy, ala 2000 roupi, ala ashté inn. Frèr, dézièm, moin poz késtion la, moin pozé. Devan Dieu. Amen. Devan Dieu. Poz la késtion. Examinez-vous vous-même. Veille sur toi-même. De sa mésaz la, zordi, kékshoz bezoin sorti, frères et sœurs. Amen. Les mains généreuses sont toujours bénies. Pa pèr di sa. Amen. Ou donn inn, ou gingn 1000 foi plis. Zot paré pou al pli divan ? Ankor kèlk minit ? Ankor bonèr la. Èske sak lézot di alor nou afèkt anou ? Dan ki mezir sak lézot di alor nou afèkt anou ? É kan sa afèkt anou, ki nou réaksion ? Èske nou di, èske li bien dir vréman mo konmsa ? Èski ou lès lézot rédéfinir ou karaktèr, sak ou été ? Moin na pa dir ki moin néna in orèy dir a sela. É na dir bizin pa ékout dimoun. Parfoi dimoun la néna rézon. Dizon nou ékout avèk in zorèy. Parfoi dimoun i di ninport koi parfoi. Pa vré ? Si frèr Willy, laz ki li gingné, moin la komans trè jenn dan le ministèr. Si moin ti ékout sak lézot i di alor moin, afèkté moin, moin al ploré apré. Ay, frèr, moin kroi zot mèm zot étoné, zot trouvé frèr Willy, li al de lavan, li kontinié, li progrésé, li présé, li pa dékourazé, li na pa arété. Moin pa kapav pèrmèt toi définir moin. Parske moin, moin koné ki moin été dovan le Seigneur san orgèy. Si to pé dir amoin in zafèr ki vré, amikalman, moin pou aksèpté toi, parske to gingn droi donn amoin in konsèy. Bonpé frèr i donn amoin in konsèy. Frèr Willy, moin pé dir aou in zafèr, sa, mé tèl zafèr konmsa. Moin té di, oui, frèr, ki fé non ? Amen. Mé de la, néna bann, moin kroi bann jenn fi, bann garson osi parfoi konmsa. Mé kan li di sa, lot, atann sa. Si ou pou pèrmèt tout kozé ki dimoun di alor ou afèkté, ou pa kapav vin in sèrvitèr de Dieu. Sèlman, néna kékshoz ki zot di vré. Nou dakor la ? Moin pa koné koman moin fé sa mésaz la pasé. Néna kékshoz ki zot di vré, mé pa kapav tout le tan rédéfinir moin, hein ? Néna kan zot koz lor toi. Frèr, koman to pa konn nanye ? To ti komansé yèr la, toi. Mi di, mé mon garson, oh, avan ou ti né, moin ti présé. Avan ou ti né, moin ti pastèr, responsab. Pa dir moin pa kapav ékout ou, moin pou ékout ou, moin. Mé pa vin rédéfinir moin. Asès moin. Moin pa koné si pa moin pé alé in pé tro for. Èske li bon, èske ou pé konpran moin la ? To bizin koné ki to été. Sélui ki bizin fé in assessment objèktif, karé karé divan Bondié, lor to mèm, sé to mèm. La, fodré pa to ménaz toi. Amen. Sélui ki pran son essai, néna essai, writing essays, hein, pou sizièm, li pa parèy koman Form 5. Néna bann prinsip ki rèsté sèlman. Profésèr i tir so lay, so lipopoul, so bann mark, tousala, i donn toi, to ti abitié gingn 80, to gingn 57, bien, bon. Mé sélui ki bizin pli kritik anvèr li mèm, sé toi. To bizin réégzamine, to mèm bizin vin sa égzaminatèr pli sévèr ki to profésèr. Ou pé konpran ? Toi, to bizin in égzaminatèr pli sévèr de to papié ki to profésèr. Sé sa kalité zanfan la ki réisi. Amen. Nou ti néna CPE. CPE ti pran promié ti klasé la. Bann ki gingn bann bon kolèz la, sé bann sa, bann promié laò la, hein. Promié 300, 400. Bann ki sorti dan promié 2000, sété bann top sa. Apré vin bann 3000. Michel sorti 300 kékshoz. Mé dan sa kantité la, to gingn troi, to sort dan lé 300, to pa kontan, dan CPE. Erèzman, li la aboli sa, astèr pena CPE. Li gingn 300. Li pa kontan. Li kritik li, li mèm. Li pléré. Disan sorti dan son néné. Moin di, pou gingn problèm la. Piti la pé, lè la ti néna in kamarad, é kamarad la ti mèm nivo ali, kamarad la ti sorti in 100 kékshoz, 150, sé pa ki été, li gingn Kolèz Royal, li ti gingn Régis Chapron. Lè la moin di ali, gété, to al Régis Chapron, to fé to formil, to aprann, to rékonpozé, lè la nou gété kot, lè la li gingn Sintespri apré. Lè li sa al dormi kot sa kamarad la tou. Moin di, amenn li kot zot, fé li dormi kot zot, parske zafèr pa pé bon la. Létan li gingn rézilta, form HSC. Nou, moin al sers rézilta, moin la, li, moin al sers rézilta. So rézilta bon, A, mon kroi li la gingn in B ladan. Ala piti ramas figir. Bann profésèr la di ali, mé nou apèl li Michel, li apèl Michel Jonathan Christome. Li apèl li Jonathan laba. Li di, mé Jonathan, mé sé bon, in bon rézilta, li va, zot i konpran kosa mi vé dir azot par la. Veille sur toi-même, exige de toi. Avec la grâce de Dieu, amen. Sé poukoi zot tout, Michel inn réisi, zot tout inn réisi, parske Jean-Marc inn réisi, parske zot ladan, amen. La, li pé rod in lot la sos ki pèrsone pa fé. Hein ? Eh, alléluia. Examinez-vous vous-mêmes. Zot avèk moin, zot pa avèk moin ? Pa lès lézot rédéfinir toi. Amoin ki zot sinsèr. Hein ? Zot kapav vin, frèr Willy, moin pou dir, ouais, zafèr bizin, tèl zafèr konmsa, bin, moin ékouté, hein ? Zot dakor ? Mé si lézot pou définir moin toultan, mayé, parske mo pa sa dimoun ki zot pé dir moin été la, la. Kapav zot néna poin rézon lor in poin. Mo pa koné, zot pé suiv moin oubien nou, moin pé mal dir. Zot pé suiv moin, zot avèk moin ? Lèrla ou pou for. Nou tèrminé dan dé poin ankor. Examinez-vous vous-même, éprouve-toi toi-même. Face aux épreuves, comment nous réagir ? Les ruses du diable, comment nous réagir ? Sommes-nous offensés facilement ? Sommes-nous coléreux ? Èske nou ofansé fasilman ? Èske nou pèrdi la boul ? Èske nou an kolèr ? La fimé sorti dan nou néné, pa gingn droi koz ar nou. Toi mèm bizin konn sa. In bon kamarad kapav dir, eh, vin, tèt kamarad, nou kamarad, moin kontan toi koman in frèr. Solman ou an kolèr tro vit, toi. Koman lot la di ali sa, li an kolèr, li an plas la mèm. Bé, toi mèm bizin konn sa. Moin, moin déza di sa moin mèm. Lèrla moin bésé. Frèr Willy koz ar frèr Willy, frèr Willy di frèr Willy, bé, sa li pa bon la, hein ? To pé sapé tro vit. Bé, toi mèm bizin dir sa, toi mèm, to pé sapé tro vit la. To pa trouvé to sap tro vit ? Non, to pa trouv sa, toi ? Bé, toi mèm bizin dir sa, toi mèm. Èske to ofansé vit ? Èske to koléré ? Èske to pardoné fasilman ? Oubien to gard rankine ? Sa fé toi gingn gastrik. Gastrik, ilsèr. Sa fé toi pa dormi aswar, sak li di lor toi la. É kan to gèt li, to gèt par laba. To pèrdi lapéti, to gingn sa zafèr ki monté la, koman i apèl sa ? Tansion, strès monté. Moin, moin pardoné, moin. Moin pardone zot tou lé zour. Pardoné, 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 pardoné. Moin priyé pou zot. Sé poukoi zot trouv moin bien, moin korèk, moin présé, moin shanté, kan moin, vréman moin pardoné. Moin pa pli spirituèl ki zot, mé moin aprann pardoné, oublié. Amen. Pa gard dan le kèr. É lèrla, moin bizin al in ti pé, moin pran in zourné zèn é priyèr. Moin di, frèr Willy, to di to pardone, to vé dir bann la la. Toi, vréman, to pardone, toi ? Moin bizin al dimann li sa vréman la. Ah ! Moin kroi le diab i gingn in pé problèm avèk dimoun konmsa. Ah, zot avèk moin ? Le passé, c'est le passé. Yèr ti bon, yèr ti formidab, dimansh dernié té in bèl réunion, kilt formidab, mé mintnan, la, la, nou néna zordi, nou néna domin. Amen. Mèrsi Seigneur pou tout progrès ke nou fé dan le pasé. Mintnan, néna ankor in step ki bizin al de lavan. Progrésé koman nou bann ansien. Nou néna bann ansien frèr ki la 45 an, nou ansanm, frèr Duprat, frèr Vassen, zot tout, Pierre, hein, frèr Noël, frèr zot tout, hein, frèr Jordi, bann frèr ansien ki la. Amen. Nou la bien progrésé. É néna ankor progrès pou fèr. Frèr Willy, sèr Zanine, Jean-Marc, Isabelle, zot tout, Pierre, Jordi, Frèr Noël, frèr Bassène, é frèr Duprat, Jean-Paul, bann kamarad de longue date, sa nou ti zenn ansanm, fé vin vié ansanm. Ankor néna progré pou fèr. Di frèr Willy, ou néna ankor progré pou fèr la ? Oh yo, oui. Néna ankor progré pou fèr. Le passé, c'est le passé. Amen. Moin la arèt étidié, moin la arèt rodé, moin la arèt, moin la arèt. Moin la arèt tout alor. Moin la pa arèt nanye, moin. Amen. Alélouya. Mon kor, moin di azot tout, mé néna in dèrnié, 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 dèrnié. In dèrnié, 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 dèrnié. Les médias. Ayo. Facebook. Ayo. YouTube. Ayo. TikTok. Instagram. Ayo. Moin, moin pa dan TikTok. Moin pa kritik toi, in, mé moin pa dan TikTok. Mé sé moin dan Facebook. Mé moin pé véy li, Facebook la, li ti pé véy moin, li. Astèr, rol in viré. Astèr, moin ki véy li. Moin di aou, moin delete, moin delete, moin delete. Parfoi, té pa rod dan rien. In ? Té gingn onté, ta. Delete, delete, delete. Facebook, YouTube, èk sa bann média la, zot étidié to karaktèr san ki to koné. Si Facebook oubien ninport bann média la, zot fé in assessment lor toi, koné ki li vré. Parske tout sak to pé read, watch, like, zot koné laba zot. É zot koné ki kalité dimoun to été. Si to kontan imoralité, imoralité la vini. Parske zot koné laba. Si to delete, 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 la foi, la prièr, praise and worship, é ou tout sa bann praise and worship la vini. Ou remark sa ? Rod in sizé, ninport ki sizé ki ou rodé, in. Les causes de l'hypertension. Ou tap sa, ou, causes de l'hypertension. Ou pé rod in ti lartik, in ti, to gèt bann la vini. 5 semèn apré, zot donn ta les causes de l'hypertension. Voilà pourquoi, voilà pourquoi, voilà pourquoi. Zot, mé to'nn rodé sa. Zot intélizan, èske zot pé suiv moin ? Lèrla di sa, si kontan worship, la, pou li worship. Zot inn fé sa remark la ? Alé, al gété. Gété, sé pa moin pé dir manti. Zot étidié to karaktèr de loin. Pa vré ? Zot kapav inflians lopinion piblik. Ah ! Mo béni. Kot to été ? Ah, média. Oui, nou pé shanté dimansh, et cetera. Sintespri pa pé sèrvi toi dan in gran dimansion ? Média. Èske li kontrol toi, to kontrol li ? Limoralité, linpidisité. Kot to été ladan ? É ta sèn la, mo pèr pou dir, to pou an kolèr. To pou an kolèr, Jean-Marc. Alé, mo dir. Comportement envers le sexe opposé. Toi, frèr, anvèr bann lézot sèr, lézot frèr légliz. Kamarad frèr, mé néna in distans pou gardé. Néna in limit ki fodré pa franshir. Néna in familiarité ki tro, ki de tro, nou mèt li konmsa. Néna in familiarité ki de tro. In ? Néna ki taktil. Ayo sèr, ayo frèr. Nou isi, nou kontan nou bann frèr, nou bann sèr. Mé fodré pa nou al tro loin ladan. Nou tout zom, nou tout imin, nou tout frèr, sèr, nou tout, nou bann féblès. Néna inn tonm bien ba, bann kapav sorti ladan, in. Nou donn zot in légzanp. Samson. Sa ki ti kontan madam sa. É finalman, li pèrdi so délizié. Li pèrdi so ministèr. Samson. Mo donn zot in lot. Salomon. Salomon. Nou bezoin friendly, nou bezoin, koman nou pou dir sa, sé zani, pou pa ofans pèrsone ? Korèk. Gard nou limit. Amen. néna in mésaz ki Bondié i donn amoin apar tousala, dèrnié, parske moin resevoir sa bann mésaz la, moin gardé moin, moin pa rès pa légliz, moin gardé moin. La colère de Dieu, la crainte de Dieu, tout bann atribi de Dieu étèrnèl é tout bann atribi de Dieu mèm nivo, sétadir zot parfé. Èske ou réaliz la colère de Dieu ? Ke Dieu kapav an kolèr. Nou pou tèrmine la mèm, moin pa pou rant dan sa sizé la, mé konsidéré la bonté é la sévérité de Dieu. Dieu pran 1 an, 10 an, 15 an, 20 an de pasians, mé néna in moman ki Dié an kolèr. Moin pa pou près lo la zordi, mé konsidèr ali, al réfléshi. Amen. Ok ? Nou prié in ti moman. Amen. Oh, praise the Lord. Moin konm fé mon devoir. Alléluia.